Tuzaan ah biatawi thimnak caan ka hmuh ve caah kai lawm tuk ti kha sapiak in chim ka duh. Tuzaan i kei ka chim dingmi cu CDM le kan Baibal ti si lai. Laimi cu Khrihfa kan si caah zumtu kan si caah zeithil kan tuah paoh ah khan kan nunnak lamhruaitu Baibal he ai hlat khomi kan si lo caah Baibal le CDM kha kan zohṭi hna lai ti kha ka van chim lai. A pakhatnak ah nuhrin covo le kan Baibal kan zoh hmasa lai. Ruang te cun CDM nih ai tinhmi cu nuhrin covo chuhpiakmi kan simi kha kan sin a phak khawh nakhnga ding caah cawlcanghnak si caah khan nuhrin covo kha Baibal ningin Baibal mit in kan van zoh ta hna lai. Nuhrin covo kan ti ahcun hrin chih mi a si tinak si. Kan hrin hnu hrin kan si hnu ah kan no lio ah kan upat hnu ah pekmi covo si loin hrin chih a si ahcun direct in zumtu caah kan i fian khawhmi cu nuhrin covo cu Pathian pekmi a si ti kha a fiangmi si. Kan Baibal he zong aa kaihmi si Genesis a ngan pakhat a hme 27 ah minung cu Pathian nih amah muisam keng in a sermi kan si. Pathian muisam a kengmi kan si. Pathian muisam kan kennak cu kan i dawh ruangah si lo i fim ruangah si lo i rum ruangah si lo i hote miphun kan si paoh minak kan si paoh mirang kan si zongah misen zongah nuhrin covo cu ai tluk tein kan neihmi a si. Mah cu covo cu kannih Burma mi caah cun kannih Myanmar mi caah cun lai kan neih hmanh kan i hngalh tuk lomi si. Kan ram nih ralkap nih hlanlio chan in a kan uknak in fimter a kan senh lo zei ruang tiah cun kan covo an theih la ti phang le fim a kan senh lo a mi he a uk kan nuam rum a kan senh lo a sifak mi he a uk kan nuam. Cucaah cun kanmah kan covo hmanh hi kan hngal lo. Nuhrin covo timi biafang zong hi kei ka chim tuk bal lo. Cu tuk cun kan dirhmun a rak si. Mi nan chim ah khin kan fiang kho lo. An kan nun in kan tem lo caah khan zeruang kan ṭih a kan cawnpiak i ṭih kan thiam. Cu pi cu lawng si loin fim lo kan si, cu lawng si lo neih lo kan si tikah khan kan rai kan i hngal kho lo i cucu zaangfah taktak kan si. Ramdang nih a kan zaangfah tuk lio ah khin kan hngal lo. Lungrawh awk zong kan hngal lo. Ngaihchiat awk zong kan rak hngal lo. A phung ah kan ruah. Cu tuk dirhmun cu kan si. Cucun Baibal ning kan zoh cun Pathian nih nuhrin hi covo hi hrinchih kan si nain Baibal mit in zoh ahcun kannih Burma mi cu minung kan si rih lo. Caan a dong deng cang. Serka in vawlei serka in pekmi covo hi nihin ni tiang ah kannih cu kan neih lo caah khan minung kan si rih lo timi kha Baibal ningin kan chim ka duhmi si. Kan lung a fak kho lo, hokeh ti lawng kan cawn. Hokeh, babe phihphih, hokeh. Yes sir, kan thiam. Cucaah cun zaangfak taktak kan sinak kha hika hin van chim ka duh i Baibal ning bak cun hi uknak dik lo hi Baibal ning cun a hmaan bak lomi si kan covo te si ti ka Baibal min sining in van chim ta ka duh. A pahnihnak ah CDM le kan Baibal van chim ka duh. CDM timi cu civil disobedience ti si tikah Khrihfami pawl tampi nih kan lak sual tawn. Rom dal 13 caang khan caang sarih ah Paul nih nawlngeitu pawl kha an tang i dor u, an nawl ngai hna u timi kha kan rak i lak le Peter zong nih a chim fawn i Pathian sinin a rami si caah an nawl nan ngaih hna lai ti kha kan rak lak sual tawn i asinain a dikmi a si lo. Zeiruang tin Bible timi hi caan caan khat ah le hmun hmun khat caah i cawnpiaknak a simi kha hmun kip le caan kip ah hman ding apply awk a ṭhami a si tawn lo. Min Aung Hlaing te hrang ah cun hi Rom Bible hi cu apply awk a ṭhami si lo. Zeiruang tiah cun Rom nih a ṭialmi ah zeitluk si tiah cun ṭhatnak a tuahmi hna kha laksawng a pek hna le a sualmi hna kha dan a tat hna a ti. Asinain ṭhatnak a tuahmi hi dan a tat hna. A sualmi hi a lei ah a ṭanter. Cun Bible hi phun thum in Bible hi phun thum kan zoh khawh. Pakhatnak zei si tiah cun mi Rom Bible cang zeitin kan zoh khawh tiah cun a pakhatnak ah kan duh ning a si ahcun kan duh ning a si lo ahcun kan zul lai lo, nawl ngai lo kan um kho timi a ruatmi um. A pahnihnak ah cucu a dik lo, Rom he ai kaih lo. A pahnihnak zei pawl kan si rih tiah cun a ṭha lomi a kan tuahter zongah a dik lomi kan tuahter zongah kan duh awk a si timi an um. Rom nih a ṭial duhmi a si fawn lo. Peter nih a ṭial duhmi zong si fawn lo. A pathumnak ah cun thil ṭha tuahnak ding, thil dik lo tuahter ding a si lo. Zeiruang tiah cun lamkaltu a ngan 5:29 chungah Peter lila nih zei ka ti tiah cun nanmah bia cu maw Pathian bia hna kan ngaih deuh lai. Cucaah cun hi Rom hi i tlaih peng awk a ṭha lo ti kha van chim ka duh. Bible ah kan chim cawk lai lo, a tam tuk. Nawl ngeih lo hi a tam tuk. Pathian mi fale hna. Pathian mi fa si lomi zong nih Faro nih Israel mi hna an karh sual lai a ti le midwife pawl kha Israel mi hna nau an pawi tikah nau neih tikah nan thah hna la an ti hna tein Egypt mi nurse pawl an ngam lo. Bible zei ṭha ṭial tiah cun Pathian in ṭih caah te Pathian ṭih ruangah lih in chim. Israel mi hna cu an chuah a tuan tuk le kan va phak an chuak lengmang le a kan auh ah hin cu ta cun kan that manh hna lo tiin a biadik ruangah thil hmaan ruangah khan thil ṭhalo tuah duh lo ruang khan lih an chim. Cu lawng si loin Daniel le a hawile zong nawl an ngai lo. Tam tuk Bible ah kan chim tluk lai. Cucaah cun nawl ngeih lo hi thil ṭhalo tuah lonak nawl kan ngei. Kan duh zong duh lo zongah thil chia tuahter kan ngah lo. Matu kan covo si. A ṭhami ka tuah khawh, ka duh lomi tuah lo khawh si, nawl ngeihnak a ngeimi ka si. Paul tu nih chim duhmi zei ka si tiah cun kha bantuk a zeihmanh ah biaknak kan si kan nih cu vawlei lei he kan i pehtlai lo ti kan ti awk a si lo ti kha a chim duhnak a si. Cucaah cun civil disobedience hi Bible ning a si ti kha kan hngalh dingmi si a donghnak ah. Civil disobedience le Samaria miṭha pa tuanbia a donghnak a chim lai. Atu lio kan kan tuanbia Samaria miṭha pa tuanbia he ai lo. Number one ah Samaria miṭha pa cun zeidah kan hmuh tiah cun mifir tamiah kan hmuh. An duhnak tlamtling paoh ahcun midang nunnak a kheng lomi. Kan pi Suu Kyi nih a rak chimmi ka philh lo Bible siang ka kai lio ah kan Bible siang la i nai nai te lai. Tual ah bia chim tawn mah cu a chimmi ahcun fir vialte a ṭia lo bikmi a fir lo bikmi fir zei ka si ti ahcun nawlngeihnak fir a si ti si. Mi covo fir. Mi ta a simi fir nawlngeihnak mah ti nawl neimi right a nei komi neihter lo a chan chung bu ah neihter lo tuk i fir vialte a bikmi a um lo. Cucaah cun mah tuanbia Samaria miṭha pa tuanbia zoh hmanh u. Mifir deuhmi nih an duhnak tlamtlin khawhnak paoh a si ahcun mi an khial bak lo. Mah tluk khan mi cungah ṭhatlonak an tuah pakhatnak. A pahnihnak ah mi zei khan um tlangbawi le Levi tlangbawi le Levi kha mi zei khan si kan tuanbia i kaih bakmi si kei kai sai lo timi pawl an si. Keimah le ka khuallam te ralkap he cun rian ka ṭuan ṭung lo, cozah rian ka ṭuanmi si ko, aho an tlin paoh ah kei cu ka ṭuan ko la timi lungput. Keimah rian te si, keimah le ka khuallam te zei dah kai sign tiin mah lei ah thil ṭha tuah duh lonak. A hmasa mi fir cu thil chia tuahnak, a pahnihnak cu thil ṭha tuah duh lonak, CDM i tel duh lonak. Caan a si lai chim ve ko lai. A tel duh lo na. Kei kai san lo. Kei khual lam te si ko. Zeidah thil ka mi mah mizaw pa kha an an hliam mi pa kha an ṭhi an beng lo zeitin man ti lo. A soi zong an soi lo na an mah lam ten kal ko i dik lo na pakhat hmanh an tuah lo na tein thil ṭha an tuah lo caah Jesuh lungtling lo. Cucaah zumtu kan nunnak ah hin kan hmaika um ko mi kha thil ṭha kan tuah ding kha kan rian a si. A pathumnak ah a herh tuk tiah ka ruah caah ka chim chih lai. Khualbuk ventu pa, khualbuk ventu pa cu a sipuazi si. Amah mah caah khan hika zawn te hin kan i ralrin dingah ka duh. Kan ram lei kong, kan ram lei hruaitu upa hna sinah hi kong hi kan ruah dingah ka duh. Cucaah cun dawt thil ṭha cu a tuahnak ten dawtnak ruang si loin a khuih khuih hman. Mah tluk a dam lomi hna cu midang bantuk normal a si lo kha bantuk dirhmun ahcun samadhi mei ṭha bang kan piak dih la ti aw a ti a miaknak in a ruah. Cucaah cun mi vanchiatnak, mi harsatnak midang nih pumpek lio an nunnak an pek lio ah le midang nih an chawva an pek lio ah hin kei thil ṭha a tuah ve mi group sitim le a zohkhenhtu group nih hin teh zeitindah hihi thil ṭha hi kan nih ram mi a caan ahcun a khuih hi kan duh tuk le mah ca khuih hi a si lo ding hi a si tuk hi kan thi kan nunnak si a zici bak hi. Cucaah cun pengtu pa kan si lo ding si. A donghnak bik ah Samaria miṭha pa a position a ṭhutdan dawh thawhtak cu kha cer bak dawh ṭum cu midang a cit hna a position a kal ta midang ca ṭhatnak cucu zei ruang na si thil ṭha tuah dawtnak ruah tuahmi si. Atu kan ram hi a ṭha taktak ka timi cu cu hlan ah hin kum nga te democracy kan van si le minung thil dang chawlva kan tampi kan ṭuṭet lo nain kan lungthin a ṭhangcho tuk. Suci nih kan uk hnu kan lungthin a ṭhangcho tuk. Dawtnak an nei taktak, an nunnak an pek, sacrifice an i pe. Phaisa mirum pawl nih hen lut pacang bak kha a buk tete nih chial a rak i lak cio ti si si dem caah. Rak i lak u free bak in lak u ti si. Cu hnu ah na neihmi a hlei si ahcun kaan rak chia ko ti si. An i daw taktak. Dawtnak ruangah thil ṭha tuah hi a herhmi si. Ramdang kan um ruangah hin kan um sawsawh ding si lo. Bawipa nih kan hmuh ko. Kan miphun caah hin thil ṭha a tuah dingmi kan si. CDM le Bible hi ai kaih bakmi si. Thil dik support Bawipa nih duhmi si. Minung zalonnak hi minung zalonnak le free tein duh ding tein an nun khawh nakhnga dingah cawlcang hi Bawipa nih duhmi si. Khrihfabu nih kan dirpi dingmi si. Zeiruang dah Khrihfabu nih hin thil ṭha si caah hin kan nunnak kan thihnak si caah hin Bawipa nih kan khamhmi kan thlarau ca lawng si lo kan taksa ca zong kan khamh chihmi si. Mah cu thei in thil dik kan ṭanh lai, thil ṭha kan tuah lai i biaceih khuakhan dan kan thiam lai. Bawipa nih fimnak in pek, ruah khawhnak in pek. Khatbawm kan ṭhut tikah Khrihfabu meeting kan ṭhut tikah kan unau caah biaceih khuakhan hi kan thiam ding si. CDM le Bible ti kha kan chim khawh tawk. Kan Pathian nih kan ram le kan miphun caah ko seh.